Ya baik, sebelumnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari saya. Kini bersama kami Neo Metro Calempong kolaborasi buat Anda semua. Kini baik, sebagai jumpa dari saya satu take, langsung saja. Dan satu tembang ocu saya ambil. Eh, maaf ya, tadi bersama Calempong Pusako Tuo. Kini dalam satu tembang ocu, Pulanglah Ocu buat kita semua. tembang Pulanglah Ocu. Ya, baik, ini masih dalam tembang dangdutnya, dangdut Ocu. Ini satu tembang. Ya, baik, kembali bersama MC. Ya, terima kasih buat Wulan Guerra. Yo. Ya, samaso berlalu. Ya, tembang-tembang nasional juga, Endo Acu, Raso Rindu. Seni taraso sunyi, kalau indak ado temani. Eh, ndak nyabuik doh. Ndak ado mak jan deh. Katuju ni selalu deh. Nyabuik teh mani tu, eh. Teh tu kopi. Oh. Teh kopi, eh. Oh. Campur susu ngenek, eh. Mak ketek lomak anak. Sumpah. Ya, baik, untuk kedepannya kita coba sebelum kita tampilkan acara-acara bersama Saraja Saratu kita. Ya, kita coba bersama si ganteng dari Pusako Tua, Celempong kolaborasi. Ya, bersama Buyuang Tabuang. Oke. Masih bergabung bersama kami di sini tentunya Pusako Tuo Etnik Celempong kolaborasi manajemen Taufik Ahmad, ya. Oh, malam ko lah baubah jadi apo yo, Marsha yo, ndak jadi Upin Ipin yo. Baik, satu nomor saya coba dulu setelah bergabung bersama dinda kami Wulan dari Guara. Insya Allah menyusul nantinya. Amin. Oke, satu nomor tembang, dek sayang ka amak tu, sayang ka amak, sayang ka anak amak tibo ye. Dapek piti baulun kek nyo sodo mak. Lulu, lulu, piti tu lulu. Ado acara potong kue bekok, Kak? Ndak? Undiang. Ado ndak? Oh, ndak. Oh, Masya Allah. Baik, satu nomor tembang. Yang kan diilhami dio liak nak kena awak sualah tu, sok apik ati lulu dek ko sodo dek lulu. Ondiang. Satu kisah bersama Pusako Tuo Etnik Celempong kolaborasi di manajemen Taufik Ahmad, ya. From Sungai Tanang punya juga berduduk sekitar di Pulau Jambu, PJ. Dapek piti diambiaklah sodo, baiak cubo liak kok sabatang, baiak cubo liak kok sabatang. Bersama DJ Zul, juga bersama Acu Eman, Angah Ewi Puja. Ohoi, pai pagi pulang potang, asalkan lai dapek piti. Ohoi, mako jo mambantiang tulang, mako jo ndak tantu ai. Tibo di umah badan lah ponek, lai tak ubek dek kopi arek. Duduak bajuntai ilang lah lotio, dapek piti diambiaklah sodo, dapek piti diambiaklah sodo. Adek ulah sayang aden ka Padin, dambek ompue pado Borneo. Dek ulah sayang ka anak bini, bialah mati badan dek bakojo, bialah mati badan dek bakojo. Ancak banau dio baladang jauah, naiak batang turun batang, dapek piti diambiaklah sodo, baiak cubo liak kok sabatang, baiak cubo liak kok sabatang. Dapek piti diambiaklah sodo, baiak cubo liak kok sabatang. Dapek piti diambiaklah sodo, baiak cubo liak kok sabatang. Dapek piti diambiaklah sodo, baiak cubo liak. Oke, dek sayang ka anak bini, ya, kuyak awak deh. Ciuman lagu ciuman. Lagu lah ciuman. Masya Allah. Masih bergabung bersama kami di sini, Pusako Tuo, baso kami sitan Pakake Lamo, ya. Namun kita bangkitkan kembali yang lamo-lamo dahulu. Jadi, baso dari Bangkinang Subang Madok Kakian, Pusako Tuo tu Pakake Lamo. Iya, yang dibangkitkan oleh Ahmad Taufik, ya. Mantap, sungguh mantap sekali. Jangan lupa like dan and share, ya. Buka YouTube, ya. YouTube, ya. Ya. Channel ruak-ruak.com. Aha. Itu WhatsApp tu. Masya Allah. Ya, baik. Satu nomor tembang baru saja berlalu. Dapek piti ambiak lah dek kau sodo. Lulu, lulu di. Masih kami coba. Baik, satu bingkisan kali berikut masih dalam tembang-tembang dangdut Aco. Iya, karena bahasa Aco adalah bahasa kita sehari-hari, ndak mungkin awak urang Aco bahasa sok Indonesia, sok Indonesia lah awak tu kan. Sonesia sombong gaya awak kalau Sonesia awak urang kampuang. Iya. Baik, satu nomor tembang, Kosa, buat Anda. Jadi, Metro Pusako Lamo, eh, Pusako Tuo, ye. Oh, Metro Pusako Tuo. Iyo, memang mantap topik kau ambiak namo. Memang dibangkik ni lamo-lamo tu, eh. Memang suatu kemajuan. Hah? Siapo nan bangkik golak sini tu, doh? Memang itu adalah motivasi, memang inyo ko kan dicontoh. Banyak pusat organ, inyo ko tu mambangkik lamo-lamo je. Iya. Satu bingkisan kali berikut. Kosa. Iya. Sebelum bergabung bersama, kata demi kata permintaan Anda buat tuan rumah ingin bergabung bersama kami di sini, dipersilakan aja, insya Allah permintaan dari Anda akan kami coba kabulkan buat Anda kembali nantinya. Iya, di meja 01, Amak tu malagu. Ai, Syahrini, malagu. Eh, Syahrini. Siapo namo kau? Namo den Tasyan. Namo panjang kau tak siapo-siapo. Haji Pusako Tuo Channel. Kosa. Di Nak diulu diulah, kini nampaknyo sodo lah kosa. Ado dek pitih banyak, ado dek iduik sosah. Lain pulo uang kosa, kudo mandaki, ongonyo nan sosah. Lain pulo uang kosa, kudo mandaki, ongonyo nan sosah. Ha, ai, kau tapuak, kau tapuak, kau tapuak, kau tapuak, kau tapuak, kau tapuak. Iya. Bersama Master Kodok. Ah, lah manggang wak-wak le Paji ko. Lah bamacam-macam, macam racun dunio, mambuek kito-kito ko balago pago. Zaman kini lapang ati, lapanglah dado. Jan sampai kosak, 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 kontrol rusak. Hai nan tuo, hai nan mudo, mamandang jan bamusuah, molah kito damai ajo. Dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo. Di mano-mano kosa, di siko situ kosa. susah. Encik Zul, pusako tuo. Lah bamacam-macam-macam racun dunia, mambuek kito-kito ko balago pago. Zaman kini lapang ati, lapanglah dado. Jan sampai kosak, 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 kontrol rusak. Hai nan tuo, hai nan mudo, mamandang jan bamusuah, molah kito damai ajo. Dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo, dunio so sarugo. Di mano-mano kosa, di situ-situ kosa. Indak di ulu di ula, kini nampaknyo sodo lah kosa. Ado dek pitih banyak, ado dek iduik sosak. Lain pulo urang kosa, udo mandaki ongonyo nan sosak. Lain pulo urang kosa, udo mandaki ongonyo nan sosak. Kosa. Oke, terima kasih kepada Dongkrak. Dongkrak. Kopi, kopi, eh, kopi. Mak golak tu. Mola tadi tu golak tu. Oi. Oi, Mala. Jan golak-golak jo ledi. Ompo. Ndak mintak kopi doh. Kalau ado, kolun je lah. Ane namo Mala tu? Hah? Yang lagu tadi? Ah, mano namo Mala? Mala. Komai je Mala. Lah sudah malagu Mala tu. Mala. Ndak kobek kami kopi Mala. Kopi teh. Mala kopi. Kopi teh. Abang dedek ndak tahan dek, dedek kalau nak minum kopi tu. Hah? Kopi. Sajuak. Angek. Mala. Hah? Hei Mala. Ah, Mala ko amai. Mano Mala tu? Nan tu no kau. Ah, tu tio, tunjuk tangan dio. Eh, tunjuk tangan Mala. Ado, Mala. Woi, ado apo jegenek do paninyo? Itu di Mala tu. Ko jegenek do paninyo, Mang, lah. Ko tu Mala tu. Tengok batino. Woi, ko jegenek do paninyo tu. Itu ko tu Mala tu. Iko dak batino tu. Ti jantan ye. Oi, Mala. Tengok. Oh, Mala, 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 Mala. Lama apa emang? Ah. Kopinya mana? Kopi mana, kopi mana, kopi mana, kopi mana? Mala. Dung long bo kopi kami mana? Alah tibo. Ah, weh, alah tu. Tibo amak Mala. Yang dibawa hanyo gelas saja. Kopinya nyusul nanti aja. Eh, lulu dah boleh ko lulu. Iyo, lulu dang, Zul. Koto gin mintak kopi, tapa-apa kopi mintak, uang mintak pakai susu. Ya. Kalau ado Milo. Hus. Mano kenicing kau dia ditutuik mah. Kau tengok Milo, kau tengok Malaysia jo, Leng. Tiko lah jo Milo. Oh, mak. Deso Onjoro lah, dongkrak no. Ai. Woi, Gani. Woi, Goni, mano nong bok tu? Goni. Woi, bongi. Rumah urang ko. Tapi Goni tu. Eh, lagu apo kau baduo lagu mah? Onde banyak leh. Amak kami. Ah, nah. Kopi. Weh, ayo lo. Tibo peyek. Ayo juo leh. Peyek pakai kacang tu, Mak. Den pohon ne kacang tu leh, Mak. Kau memang. Weh, tu jin tu. Weh. Hah? Weh, tu jin tu. Eh, mano ke tu jin, ke tu jin, Mak? Weh, tu jin. Ah, makasih yo, Mak. Makasih mantap, Mak. Memang kami cik nyampen pasan urang batigo ko nyo, kan inyo nan bakojo tu. Ngak kami, kami nio tu. Tapi kami mula. Terima kasih banyak, Mak. Alhamdulillah, alhamdulillah minum kopi jadinyo. Mama lagu baduo, Mak. Apo lagu? Tatuntun kalamai jaguang, gundal-gundal ka umpun sawangai. Dek apo Datuak Bamanung manengok niniak kono si Jundai. Mah. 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 Bolo tali ang ko. Oso-oso ado urang dak mandi sok dopan ko. Ah, salang lah wak-wak tu. Biaso wak-wak cobu ni paluk, eh. Ayo, ayo. Memang dapek bodoh deh teori wak-wak tu. Iyo, tak salah nampai nomor wak-wak. Mak, godok golak. Godok golak, ndak ado golak tu, Pik. Godok golak tu, Pik. Biaso wak-wak hanyo, coy. Cobo ketek. Ayo. Ah, lagu tak tuntun baleh-babaleh, wak. Bisa? Bisa, nah. Nah, ndak bisa hari ni, Cu. Cu, ndak bisa, Cu. Stop, Cu. Bisa. Cok. Lomas baju ko. Apo ko? Lutuik. Iko apo? Sampo lamak dalam ko. Lutuik. Woi, nampak sampo lamak dalam. Woi, like dan and share. Lutuik. Iko, sampo lamak dalam. Eh, Amak. Ah, mohon maaf, Mak, kalau ado gora kami ndak topek pado tompek, ya, Mak, ya. Iyo. Jikok malam hari kadang-kadang mato ndak amuah lalok doh, Mak. Nah, eh, pak tu golak lah, panek mambok ka rumah sakik, indak juo batau beknyo, Mak. Aku bek nan kami baokkan dari Singapura, arancak bana ko, Mak. Kadang jam 2 boleh malam tu mato ndak namuah lalok deh, Mak. Lah babaok basuntik ka rumah sakik, namun sakik mato ndak juo ilang. Bakolok-kolok. Itu tandonyo ado barang nan masuak tu, Mak. Kubeknyo nan mantap kami baokkan lah. Dari Sungai Tonang. Cik. Oh, lunjul, eh. Kruk. Ko kalau nembik bunyi ketek sangik ko dapek. Sangik bunyi. Ah. Berarti J-nya. Iya. Masih bergabung bersama kami di sini, iya, Etnik Celempong Pusako Tuo. Ya. Iya. Yang ado di desa awak. Ampai kur, kami mintak ajo, Nyong, pandainyo. Tapi konang-konang juo kami, Nyong. Satu nomor tembang, Cupak Gantang. Ayo mintak ajo amonyo, tapi konang-konang juo kami. Ya, sebelum bergabung kembali bersama Malah, lagi santai. Ai, kau lelok main bawah kambiu ni, himpok dah kambiu tu beko. Hey! Asik. Ah, manggang wak-wak lah mulai lah, ya. Aduh lah. Asok-asok mah. Kapiak-kapiak lazi, baumah di topi ladang. Dapek babini gadih, badan ko mungkin nyo bujang, badan ko mungkin nyo bujang. Bodong pe bialah tigo, iyo, bana. Indak salah den mambilang. Salaju bola putiah, kumis pun sodo lah pirang, kumis pun sodo lah pirang. Cuba gampang alah padi kau, cuba kanai tong. Siapa tahu jalan laki kau, bialah aju dek panggantinyo, bialah aju dek panggantinyo. Apa tu, Pak? Asik. Hey! Pusako tuo. Oh, oi. Na, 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 na. Ha, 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 ha. Na, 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 na. Goyang pinggul. Asik. Baliau, bialah aju dek panggantinyo, bialah aju dek panggantinyo. Aha. DJ Group. Mak lah, mak musik lah. Mak lah, mak musik lah. Punyinden tu. Masalah buat lo. Ah, oi. Surang ah, acuak lagu le mah. Siapa? Jami. Capek. Eh, kan tahu je dah tu dia nya. Asal nak surang lagu, sakik kungan. Tadi sonjong boleh nokra. Oke, siapa nama lagu? Ado malagu kalian, wai. Malah tadi dah. Gadis asmara yang dahulu suka menggoda, menggoda suaminya, orangnya anak lima. Kini gadis asmara sudah menjadi gila. Kening berkerut, muka keriput, karena perutnya gendut. Wang jan uwak-uwak jo kawan nai. Mana asapnya, Bang? Iya. Panggang dong ruaknya. Waduh, harumnya. Amo iko diganti nokok ka konyong. Sosok ndak amo ko doh. Cubo nisok yo. Ndak amo dong. Ndak lamak doh. Buuk lupo mangango, cubo mangango cani koko yo. Ma, ndak tatengok maro kau. Ayo pulo kau, ha, so. Kalau lai juo dimuncuang, ndak masalah doh kau. Lai wujuik dek nyo. Lagu apo lai? Ah, adik-adik yang baru tu lagu apo? Di dada, di dadam. Mah. Di dada, di dadam. Di Oh, yang bujang-bujang tu, ah. Daki masam. Daki. Mano lagu Mak Amak? Ayo, ayo. Ndak, cu. Abang iduik nasok liak, Bang. Acami. Capek. Abang, omo diisok konyo, Bang. Andek omo dah. Ndak masuk-masuk. Lucu lo saan pentas ko basok mancuang awak ko ndak ya. Bersama Master Kodok. Cukup, Ani? Tidak, Roma. Belum, Ani. Udah, Nama. Belum dapat, Ani. Di mana? Di mana? Apa kata kau, Ani? Di warung, di warung, di warung. Tidak ada, Ani. Tidak ada. Ada. Kau begitu tega mengkhianati, mensakiti lingkunganku, Ani. Begitu lama kau melepaskan aku tak berasap, Ani. Cukup, Roma. Tidak, Ani. Okokku tidak ada, Ani. Isok aja ini, Roma. Nggak mau, Ani, bonga. Mak bola malah. Asap, kurang ajar. Kau telah mencuri, membunuh anak buahku. Gerandong, kau harus aku tangkap. Mah, lagu mah, lagu mah. Kau sama hampir. Masa sinetron lo, so, mah. Iyo. Pusako kau memang condong tu. Heeh, bisa sodo. Ma, gerenda lagi giang goyong mambana deh. Memang dari cendo tuang. Iko bawi atau apo ko baduak ko? Eh, dak ko apo ko? Badan he kene lui bawi ko dah. Di lengpan le ko ha? Puang datau je. Hah? Aduh, bagak. Uang kalau ndak pawi godang, siko godang, kau ndak siko. Siko bayak sodo. Apo siko, siko apo lo ko? Ah, contoh manganduang ajo tu, Uyang. Ah, nak sini kau daripada pajetong lah. Ma, apo doang? Contoh kawan kau ni. Padang dokek lah den silangkan, padang jauh lah den tukiokkan, inyo todo doang. Ah, buat amak-amak yang topi jalan, kalau nak malagu, persilakan ya, Mak, ye, jan golak je, Mak. Ya, weh, gadi-gadi tu, ah. Sen-osen kalau meko. Weh, gadi-gadi batigo tu. Terutama kalau ado kalian nan iyo hamil mudo, tibo jan tengok-tengok lah Paji ko lah. Heeh, Paji ko iyo juo. Siasen kalian ka. Catat nomor acu di 080823. Ondiang. Inyo je dong. Ah, lagu apa, Cu? Lagu apa lah, Cu? Lagu Acu panyaga awak, ya? Mola tadi suruang dia. Eh, Mola, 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 lagu Mola. Malah. Eh, malah. Malah, Mola, lagu samo Acu, Mola, Mola. Ha, duet. Baduet, Mola. Capeklah, Malah. Samo Acu nak kau cinan malagu. Nah, samo kami. Dah lantiong kau, kau Malah. Dek kau ngasuo doh. Tu tidak ngasuo kau main doh kau. Hai Malah, jan kodok no, Acu mimbau le Malah. MA Malah, alah. Malah, alah. Malah capek Malah lagu Malah mo. Di balik jilbabmu, itulah dia. Ada tolu kutu. Haji ko lelok je lagu. Bila hatiku sedang rindu. Moncik lewat kusangka kamu. Kemeh. Kemeh. Eh, bawa lah aku lah. Kamu asal kamu dari mana, Om? Dari tanah, kembali ke tanah, Om. Nggak ada yang Boleh kamu ke sini? Ada godok, Om. Hah? Nggak bisa, Om. Wak, wak. Amak, lagu apo kita lagi, Mak? Mak, lagu apo kita lagi, Mak? Rok Aini. Rok Aini. Eh, Aini nak pakai rok gini lah, Mak. Amak lah pakai sarawa kau. Kau tu pakai rok, rok Aini dulu lah. Lah joleh rok Aini tu kena pakai, ha. Diak. Kami diak balakang tu catat. Ah, kami cunduang iyo. Diang. Woi, kami cunduang iyo, amak tu. Kami cunduang, Mak. Ado hadapan konyo. Biaso kami cunduang kan kalau malam-malam ko amuji jatuh buah mudo dulu. Tibo-tibo ado panyambuik bawa susu kan. Eh, siko musim egreknyo kan, ado egrek kan. Nah, urang biaso manjik mah kan. Tia, bang lah ditoteh dek apak tu, Mak. Untuk mamanjik, eh? Hah? Kami cunduang, Mak. Ha, kami cunduang, Cu. Ulang lai, Cu. Tadi siang lain lah cunduang, ko malam ko agak cunduang lah ketek ko leh. Kalau ko tadi kami cunduang, kini ndak okok cunduang. Iya, masih bergabung bersama Pusako Tuo. Tuo. Enik Cilempong kolaborasi manajemen, Taufik Ahmad, 085271007442 Kampar Audio. Singapore. Oh, mak, wong Singapore pamain keyboard awak sankiang. Ndo ketek jauah datang doh. Dari Singapore. Apo? Apo ju lekur? Hah? Tak apo? Apo? Mintak okok. Wong tak apo-apo. Oh, oh. Mintak apo? Mintak Ewi di situ, ang, di dalam tu, ha. Awas, awas tu. Ayo. Ah, nampak Ewi tu nyo. Zoom, zoom, zoom. Oh, oh. Lek Ewi tu. Oke, sip. Alah. Iya. Ajan situ leh. Ndak nampak Ewi tu, ah. Oke, satu bingkisan Kambiu Cundong. Ya, spesial request dari ama-ama kita. Yeha, Pusako Tuo. Weh, dah elok kodok. Den awasi yo bakawan pinang. Oke, terima kasih kembali buat Acu Boyong Pio. Urang Gadi-Gadi, dati anda malagu di? Oi, malagu di? Mek malagu lah kau. Ah. Siapo? Maneh? Acu lo malagu, Cu. Capek. Ha, kan?